Ziín néki báiyain hókkor arosu ókkol accíl, hotá buijjó báiyain. Hókkor arosu accíl de iín decór bútore zaiyaré taráre koume sóbut gorók bála, nogorók bála. Tará zaiyaré zobinor mazé cóhid ói giyé goi, hotá buijjó né? Yar baade ar kessú hókkor báiyain basi fuñçiyaré accíl, dec bidece ói giyé, kessú buró ói giyé goi, hotá buijjó né? Ziín hókkor báiyain accíl, ar kessú juan accíl, iín hoçé giyé? ARSA tonzimot giyói. Hotá buijjó báiyain. Ar kessú ki dec bidece ói giyé de iín buró ói giyé goi, biya cádi gorí tará buró ói giyé, kessú mori giyé, kessú asé zinda. Hé asé de hétti bútottu ziín hókkolla bóli hoói zane dile ham goijjíl arosur bútottu. Híin hoçé hoçé manúic, kessú decór bútore zaiyaré cóhid ói giyói, óine? Ar kessú ARSA alikinor tonzimot giyé goi, ARSA alikin uçí baade, Arkan Ruáingga Salvation uçí baade. Toi híyar baade ar kessú dec bidecót ziín ói giyé goi, hénti ziín hókola sóiyi báiyain asé, iín ódde ARSAre sóbut gorédde. Hotá buijjó né? Tará ARSAre sóbut gorér, onorá fúnoddé no foittó gurubor mazé. Fúnottó, aññí arosut eto bosór añ goijjílam, eto bosór eén goijjílam, honókkan híinor ottú faida no failam, híine koumoré lussán baade ítararé eddúr eddúr ham gorí dilam, honódin koumor bálai no dekí. Toi héen hoiyaré ARSAre sóbut gorédde, ARSAre kúle farái giyé de, ARSAre sóbut gorédde onorá dekór, óine? Yar baade yá hodún dhoilla bodhoilla tonzim uiththé de, híin namman asé de ham nái, híin ki hoó faron, híin dhaháit ókkol. Tuáñra zodi dut loiyaré faní loi miya né, honódin no miya, buijjó né? Dute fúça foillé faní guñça foóir fúñcottú dúf ói zaibói goi. Héen no né? Héen ódde óile tuáñra dut loiyaré faní loi miyaitó soódde yían bicí mockila, iín tuáñ tuáñ. Buijjó né? Iín dhaháit ókkol, iín honó tonzim. Tuáñr ek hotát mazé Ruáingga zati bái, iín ek hotát buzón sa, nizor gín nize buzón sa, bekkún zulúm háiya, cégoccó háiya koum añára. Hotá buijjó né? Bekkún dúka háiya, nizor koumottú bóli, gair koumottú bóli añára bekkún dúka háidde. Toi dúka háidde zaga yíanor mazé itará zodi hókkor ham gorí óito bóli, 2012 mazé Arkan Ruáingga Salvation Army no accíl. Itará kiyá háduwai no manito, Arkanor zominot zai añárar maa boin fúrai féler, dec fúrai féler. Héen hoiyaré góilto goi, buijjó né? Yar baade yó no za, yar baade 9 October or mazé Arkan Ruáingga Salvation Army uçíyaré añc fúñcottú kuidóri matar de, añc fúñcottú fura koume kuidóri hoódde hítara honódin miler né? Tará no miler de híanor moksúd ki de hían onorattún buzí fara no foribó. Tuáñraré dóngco gorí félaibolla, ARSAre dóngco gorí félaibolla. Tará moksúd fikir hían loi mile duñredde. Tará híanolla bóli honó hálot ma ARSA loi no miledde, milai no farodde kiyólla? Onorá héndilla koumor kiyólla onorá nam dóriba? Guñça ARSAr tonzim kiliyar nafak ói zaibó de yían hoi faro no onorá? Sáf gorí dóngco ói zaibó goi. Ze kuñiror les behá, hé suañt dóille suañtte 70 bosór, 100 bosór baade niyalailé yó hé behá yían táibo de, honódin uzu no óibo. Hotá buijjó né? Ze koume dhahaiti gorí faijjé, koum íba zodi uçé zaiyaré zodi mui dhahaiti no gorí man hoilé, tuñí hítare biccác keéngorí goríba? Híte cúruttu dhahaiti goijjé de manúic. Híte hórafi no goríbo hoilé tuñí, añára onorá keéngorí biccác goijjúm? Mor báiyain, añára hítararé biccác goittám, oñttán mazé koumolla tonzim noibá aijjó asé héen hoiyaré, dhoilla bodhoilla tonzim ókkol asé de iniré, híinoré biccác goittám, 2012 mazé tará asé de noni bekkún. Híya kéla tará zai no fare? Híyar baade eéngorí koume hoiyé de kiyá zai no fare? Híyar baade Arkan Ruáingga Salvation Army eéngorí dhahái de kiyá zai no fare? Híyar baade tuáñra nuailé nuaiyó, tuáñrattú saman asé de híin añárálla di feçó. Híin hone hoiyé de? Amir sáfor zubane noni hoiyé de. Híyar baade yó tará híin kiyá no di feçá? Tuáñra yiánottún buzíbar kucíc goijjó ná, mor zati bái báiyain ókkol? Íba óilde meén ducmon. Honnúa hoi fare né? ARSAlla meén ducmon óiye de híin. ARSA híin hítara oinno fathi zedún asé, hédun ARSA meén ducmon ítarar. Honódin onorá ham yíanoré goríbolla no saibá. Tuáñra ekkuare nizoré nize dóngco ói faribá yían goittó soódde óile. Oinno maincóttu dóngco gorá no foribó, taráttu dóngco gorá no foribó, milai di dóngco gorá no foribó, nizoré nize dóngco ói zagói. Ebbere héndilla kiyá de abar nobba no dile kende kiyólla musada gorá foille. Ehón hókkol fara fara zomori bainda. Ehón hókkol fara fara zedún Arkanor mazé zedún fara asé, ze somazor hé somazor, ze uzurgin hé uzur, héndilla héndilla guruf bainda asé. Tar faijja taré musada goré de noni. Tar faijja taré no goré de hon faijja asé de ehón. Hókkol faijja, hókkol faijjaré gorér. Iín, tuñí hoó fán, ar giya hawai hattól hái zagói, bagar funot añçá ba zai di zagói hoddúa. Ar zonor vidiyo keda daháiyaré, itará thiañ hamaibólla hín, rasta hín niyalaiyé de, Hín goi foila nuwa nuwa diyó fúrai giyé goi, ehón dibar honó zorurot nái, beggún adda no óibo, háram no óibo. Kiyólla hín bokkot sokkor goródde tolla. Bokkot sokkor no goittó buli uggwá hotá accíl. Ín tarár faiddattín, tarár ehón ek farattú 100, 200, ar dec bidecor mazé manúic nái de, héndilla fara, honó fara nái. Ek farattú 100, 200, ebbe gura gura farattú de 100, 200 manúic bidecót asé. Ekzone 50, 10 tiya, 20 tiya dile to uggwá manúic giya gorí aái fare, dabai gorí aái fare, 1 lak tekka, 2 lak tekka dabai gorí aái fare. Hé dun tiya ói zagói. Te kiyólla manúic foñte gañçe tiya di bolo hoiyóre tiya gín borbad goittó. Ar honó ocúk biyaram fadde no, tiya hín. Zar mobailot tuli de, te háiyore boi táke de tiya gín. Dattori Nicca tara, Nuu Solimma tara, Selinga tara, Tungin tara, Lezauddin tara. Etara háram kessú gorí no faribó. Etara bout kessú saiyé, assare furaibálla, assare maribálla, assare haçibálla, assare on goríbálla, en goríbálla, bout saiyé. No fare. Kuttar fuainne onodi maribó né. Tuñí nam dóijjo de ín gom maincór fuain. Lezauddin tara, Nuu Solimma tara, Mackor Tungin tara, ín gom maincór fuain. Ín gom maincór fuain hoóde íte zodi goru sudar fuain óibo. Etara zodi gom maincór fuain hoó, íte yó goru sudar no óibo, mok sudar fuain ín. Ín ek hoda mok sudar fuain ín. Tara zodi aijja zodi gom maincór fuain óito, Háfez Ataullare Allar ttu hókum goríyare murar bútore de feçáiye de, Arkanore azad goríbolla, Arkanore manúic cúk faibólla, etara 20, 35 bosór, 40 bosór fathi gorí duk fadde yián deikké de Allar amor accíl de, Allaye de feçáiye de. Hétar zoriya ham ódde noni. Hétar zoriya ham óibo, añáráre hókumo dibo, hókulun dibo Bormar mazé. E Nuu Solimma tara, e mok suda koumir ín, etarar maa ókkolore moge sujje de maincór fuainor ín, gom maincór fuain óibo hín. Aijja zodi etara gom óito, Ataulla sáb aiccé, en uggwá maroi aiccé de, añára Ruáingar bútore en uggwá ki fua asé hoi. Hé, Mackor Nuu Solimma suda, baade Dattori Nicca suda, Tungin suda, baade Kuñc Solin suda, Leza suda. Etara Ataulla sáb loiyare, dol óiyare, murar bútore ham goródde yián cúndor goródde óiyare buzbi assá no dito né. Etara ikká zaiya, maa sára, baf sára maincór fuain de, etolla no za deri. Aijja en uggwá maroi, etara etó bosór saiyare, kessú gorí no fare, 0 mitar loiyare sori giyói. Kiyólla ya ki gorér? RSO ya ki gorér? Oil tablet beci Bangladecor uththá fuain 1000 rakér né, nicá becer de tara. Hé, MBB fulicore ek dinolla, dui dinolla kiniyare, gorór zir ki gorí faribo? Dattori Nur tara, Lezauddin tara, duniyai báñgi liyé de fathi dibo, uththí fare, furai no faribo. Tóile etara zodi gom maincór suda óito, Mogor suda no ói, zodi Musolmanor suda óito, etara Okoroddin bái Leza asé de, e Lezaye zaiyare, etare surai faitto. Ataulla sábore surai faitto, iba añára golai diyé, fathi iba añára nizaite diyé, rokkeda tabbe ham bái de yián loiyare surai faitto. Eto tar bái, tar báiye Ruáingar hotá ekkán no hoiyare, Ruáingare kessú no goríyare, ekkán bála ham no goríyare mori gil goijjé noni. Daliya loi tiañ háiyare. Faribó niya báiya? Etara zindigit no faribó, incállah, beidinillah. Añárar dec añára faiyum, incállah. Etara 70 bosór, 80 bosór gorí 0 mitar ói giyé etara.